Jakby wisiały złote owoce. Jakby wisiały złote owoce, jasne owoce z nagich gałęzi. Jakby prosiły i zachęcały, zerwij i jedz. Zerwę, zerwę obiema rękami jasny złoty płód i zaspokoję swojego serca pełen tęsknoty głód. Światła, światła, perlistych promieni więcej i więcej. Ej, dajcie mi kielich pełen światłości do dna, opróżnić go chciej. Serce ty moje, młode serce, nie rozpaczaj więc, dopóki jesteś głodne i spragnione, sobie wiesz. Dusza przez ciebie choruje, bez ciebie nie wyzdrowieje. Ach, jakie jest twoje imię, kwiecie ty, pełne tajemnic? Mój kwiecie tajemniczy, moja różo magiczna, ja cię szukałem, przechodziłem obok i ujrzałem cię i cały zadrżałem. I moje serce przeczuło twoją siłę tajemną i moje serce odgadło, co rozjaśnia noc ciemną. I w mojej duszy rozkwitło wtedy skarbów bez liku. Wszystko we mnie zatęskniło za tobą, mój kwiecie tajemniczy, moja różo magiczna. O, ja jestem bogaty, pomóż mi, pomóż, podnieś mej duszy skarb. Szukałem swoich młodych dni. Szukałem swoich młodych dni po cichych gajach. Szukałem swoich złotych dni w ukrytych rajach, gdzie słońce razem z mrokiem tkwi w pachnących majach. Wypytywałem wszystkich ludzi, kto je posiada. Nikt nie wie nic. Nikt nie wie nic, nie odpowiada, tylko ona. Ona wie, ale się nie zdradza. Zamknąłem oczy. Wyśniłem słoneczną aureolę. I słońce było niczym kwiat, a tym kwiatem byłaś ty. I pragnienia moje, jak motylków, srebrny rój nad tobą tańcząc, śmiało się zatrzymywały. I słońce z piękna twego, odurzając się, spijały. Ach, byłaś jak Maryja niepokalana, której głowę świętą oplata wieniec z tysiąca gwiazd. I wszystko spójrz. Wszystko, co we mnie kiedykolwiek drżało, wszystko było czyste, białe, wszystko wymył twój jasny żar. I wszystko spójrz, wszystko, co we mnie kiedyś jeszcze się obudzi, będzie w sobie nosić tamtej chwili blask bez skazy. Teraz spójrz, teraz czuję wieczną młodość mojej duszy. Życia, wolność i swobodę, a przed sobą jasną drogę. Bez słów i cicho sza, bez słów i cicho sza, ze swoim szczęściem chodzę dookoła. Nikt zaś nie wie skąd, ani nikt dlaczego w moim sercu maj. Może tylko ty, może tylko ja, może nie wiesz ty, może nie wiem ja, po co o północy, gdy od ciebie wracam, nosi mnie tęsknota nie do ukojenia, do uspokojenia. I dlaczego wtedy objąłbym każdego, nazwałbym go bratem? I dlaczego wtedy gwiazdy jasno świecą? Jasno, tuż nade mną, wielkie, słodkie kwiaty świecą tuż nade mną.
Miła, cóż to noc? Cóż to noc i śmierć? Nie znam nic takiego, miła. Cóż to grzech? Cóż to grzech i skrucha? Nie znam nic takiego. Ja znam tylko swoje szczęście i swą miłość w mojej duszy i ten piękny Boży świat dookoła. I te wielkie, słodkie kwiaty tuż nade mną. Wiejski zalotnik. Ej, poranku, złoty ranku, bądź mi zdrowy, biały dniu. Z Bogiem, miła ma dziewczyno, czas do domu biec co tchu. Ojciec, matka mnie pytają, gdzieś ty był przez całą noc? Gdzie? Gdzieś piłem i przepiłem kapelusz i pieniędzy moc. Tatko, mamo, wierzcie przecie, całkiem dobrze to zmyśliłem, a kapelusz swój z radości z mostu w wodę wyrzuciłem. Kogo twa miłość teraz grzeje, serduszko? Złota wiosna w Dąbrowie się śmieje. Cichy wiatr liśćmi szeleści. Świat mocniej teraz kocha i pieści, duszko. Tak mnie ten kasztan zielony zwodzi. Wiosno, zamknij mi oczy i unieś w snu łodzi, złota wiosno, kwieciem mnie odziej. Chciałbym spać, chciałbym przespać miłości wszystkie twoje, chciałbym przespać burzliwe boje moje i wszystkie pobłądzenia. Śpię długo, długo już nad ranem, a kiedy wstaję, gdzie te boje? Serce me spokojne, gdzie zwątpienia? Serce moje wierne i swobodne. Patrzę na życie pełen wiary, jak rolnik na swe pola patrzy płodne. Ejże, jesieni, przynieśże swe dary. Przebudzenie. Posłuchaj minut, twarde jak krople srebrne, przez ciemności czarne, minuty nocy bezsennej uderzają. Tam krążą słońca i mierzą czas, wiecznie niespokojne, bezwzględne. Noc i dzień biegną poprzez nas, a my pod nimi bijemy się, uginamy, żarzymy, gaśniemy, szkodzimy. Jesteśmy przydatni, w czary, miód i trucizny sobie wlewamy, w przestrzeń wszechświata życzeniami przeplatamy. Wieczność w ulotną chwilę ugniatamy. Duchem za ostatnimi gwiazdami sięgamy. Grozę wyzywamy, do dusz zapraszamy. Śmiejemy się, płaczemy. Chcemy, chcemy. Domy teraźniejszości to tylko namioty, a my jedynie w drodze karawana. Lecz nad naszymi drogami zapalona Fata Morgana. Świeć nam, prawdo, oszustko, świeć. Ukazuj nam w kwitnących krainach miasta wstające kopuły w ukrytych słońc blasku. Nam za horyzontem jeszcze świecą słońca. Całe czyste, całe młode, to tylko tęsknoty wieże powstały. Ich świtem swe głowy poobwijały. I dźwięki ich dzwonów wszędzie się pławią. Jakby z ich okien wiły się flagi. Złote flagi ze złotych otworów. Ten, kogo za sobą porwały te dźwięki, w zapomnieniu błogim za nimi pośpieszy przez gnębiące głębi zmroki. Podnieś serce, co jeszcze się wahasz. Sprawdź, by zanurzyło się w żarze. Już nie będziesz wiedział, że kiedyś było okrutnie poniewierane, choćby skalane i poniżone. Złotem nieba obsypane będzie. Język twój plątał się w jąkaniu, teraz będzie głębokich mądrości głosiciel. Ręka będzie burzyć ciasne przegrody, a duch? Zapytaj, gdzie dla mnie granice?
gdzie przepaści, w których się nie zanurzyłem, by wydrzeć im ostatnią tajemnicę, gdzie wysokości, na które się nie wspiąłem, by zerwać tam najsłodsze słodycze, do której pustyni jeszcze nie dotarły me głosy, gdzie obczyzna tak daleka, że nie jestem jej gościem. Twoje życie było zapomniane, niezużyte. Znikało w głębinie jak woda na krasie. Znów zaszumi, w słońcu zabłyśnie. Siebie i statek wesoło rozpuśta. Śmiało drogi do morza poszuka. Tam jakby o horyzont walczyły. Rozlane, szeroko, bez końca. Niebo i morze, wieczności dwie, w siebie zapatrzone. Spadajcie teraz minuty nocy bezsennej twardo na moje serce. Wzbudziłyście je ze snu i jak wy spadacie na nie hardo, teraz już nie drży wieści. Ech, co bym ja dał za jedną, jedyną uczciwą dłoń, by mnie po plecach poklepała i nic innego nie dała, tylko serdeczny uśmiech i szczere, jasne spojrzenie. Czym obietnice, czym dziewcząt przysięgi? Kto jeszcze im wierzy? Patrz, wietrzyk wiosenny, tak szept ich kołysze się z kwiatu na kwiat. Nie patrz tak na mnie, twarzy wyrzutów i bólu. To życia zew żąda, by matka mdlała, a syn jak bez serca, by wyrwał się w świat. Przyjaciel to słowo wszystkich słów, jak miecz naostrzony, przez ogień doświadczony. On i ty, a po drugiej stronie choćby cały świat. O mój ty, Batiuszka, teraz opustoszał mój dom. Od kiedy twe oczy umarły, od kiedy się groby rozwarły, przed kim nie wstydzę się tego, co w sercu najlepsze mam. Ech, co bym ja dał za jedną, jedyną uczciwą dłoń, by mnie po plecach poklepała i nic innego nie dała, tylko serdeczny uśmiech i szczere, jasne spojrzenie. Kim jesteś? Zjawą? Dziełem wyobraźni? Demona stworem? Nade mną czuwającym? Od kiedy młodość ma samotnie rośnie? Od kiedy wzrok mój przedrzeć chce się w dal? Wychodzę z miasta razem z mrokiem, który mi ciągle towarzyszy. Po lewej stronie tam są groby. Groby ciemne, w których śpicie. Śpi duma wszechkrólewska. Śpią myśli, orły. I cała przyszłość w kiełku poczęta. Nigdy dojrzała i niezrzęta. Odwaga wzroku i gorąca serca krew, które nie złożyło jeszcze swej ofiary na ołtarzu. Ach, wszystko jakby zorze martwe za górami. Ach, wszystko. Czy już nigdy nie powstaną? Błagałem grób twój. Ciemno usty, odsłoń mi tajemnicę życia i śmierci. To, co pod tobą nie chce umrzeć, co jeszcze nie jest truchłem, wypuść z siebie. I z grobu twego cień się podniósł, wysoki, ciemny, aż do gwiazd. Poznałem go po białej dłoni, a imię jego było ból. Złota rybka.
Złotą rybkę trzem chłopakom złapać się udało. Czy ja będzie, każdy chciałby, by to z nim została. Złota rybka powiadała, gdy mnie uwolnicie, spełnię pierwsze wam życzenie, które wy myślicie. Pierwszy chłopak tak powiada, daj mi taki puchar. Ciągle piję, nie wypijam, proszę, już cię słucham. Drugi chłopak tak powiada, daj mi taki portfel. Ciągle liczę, nie przeliczę, łatwy dla mnie fortel. Trzeci chłopak tak powiada, daj mi taką siłę. Ciężkie czasy, jasne czoło, jasne wszystkie chwile. To, co chcieli, teraz mieli, poszli więc po świecie. Każdy żył już po swojemu na tym Bożym świecie. Pierwszy chłopak wciąż pijany turlał się po rowach. Drugi chłopak wciąż grał w karty, z fałszerzami knował. Trzeci chłopak wstawał rano i do pracy się wybierał. Gdy do domu w mroku wracał, to wesoło sobie śpiewał. Złotą rybkę trzem chłopakom złapać się udało. Czy ja będzie, każdy chciałby, by to z nim została. Kuj mnie, życie, kuj. Kuj mnie, życie, kuj. Jeśli jestem stałą, będę brzmieć, jeśli krzemieniem roziskrzę się, a jeśli szkłem rozprysnę się. Kuj mnie, życie, kuj. Jeśli jestem stałą, będę brzmieć, jeśli krzemieniem roziskrzę się, jeśli szkłem rozprysnę się. Kuj mnie, życie, kuj. Jeśli jestem stałą, będę brzmieć, jeśli krzemieniem roziskrzę się, a jeśli szkłem rozprysnę się, proszę o ciszę. Dość hałasu. Teraz się w siebie wwiercam, w głębiny. Nie przeszkadzajcie mi w rozmowie z nimi. Jesteśmy razem, znów po długim czasie. Rozmawiam z nimi, braćmi niemymi. To cicha, cicha jest rozmowa. Tak cicha, że słyszę puls na szyi. Najcichszy szmer by tu przeszkodził. Rozmawiam z tymi, co są w grobie. Radzę się tych, którzy dopiero będą. Teraz cichsza nasza jest rozmowa, jak w jasnym śnie. Nie próbuj mnie odpędzać. Ja potrzebuję wielkiej ciszy. Harmider tyle lat mnie dusił. Od niego bolą serce mnie i umysł. W nim moja zagłuszona dusza ginie. Ja potrzebuję wielkiej samotności. Przechylić się przez ostateczny kres, gdzie nie ma już obrazów ani dźwięków. Rozłożyć ręce, zamknąć oczy. Całą muszlę okrążoną drogą mleczną przycisnąć muszę do mojego ucha, przeszukać ciszę cienkim słuchem, by znaleźć ciebie jasną, cichą, wierną. I jeśli są niebieskie znaki sieci, w których najmniejszy szum przebywa, i jest dopiero za nimi przestrzeń, gdzie jesteś ty, to nic mnie tu nie trzyma. Ty, którą w młodości tak kochałem i która we wszystkich bojach mnie wspierałaś,
w służbie twardej. Słoweńszczyźnie cię straciłem. Gdzie szukać, by cię znów odzyskać? Ty, która nie oddychasz, jeśli nie w wolności, ty, bez której dla mnie nie ma życia, przypomnij sobie bóle i tęsknoty. Podaj mi rękę pieśni, byś mnie prowadziła.